muri tutigarete nengane yo bari mi wecha na nan mono kurwase county yo ya Nyamira nigo bari me bekemerie kyo kurwase tundubali ya Nyakemincha nigo baboliri ababunge nabo igo abaseneta gose abana siasa gwebwaterana na gwetia amachiko yora konya kemerie kyo elio umurimi nyarakaba gakwenyorera amatunda yora mukonye aso mabwaye kukwana gatembe kurwase tundubali yo ya Nyakemincha erinse ye factory ya Kebrigo nigo bagokeire amagendero ayo aberega kwene kigwa gusaka wikiranirwa ase factory yo mulikito Fatika Digisemba na mange abaremi abo bekemerie chae kurase tundubari ya Nyakemincha nabo igo bagupima echae yabo ase factory ya Kebrigo nigo basabire abaremi beyatanane na siasa embe ejo irairanie factory yeiga maiga amangana nara konya goja amange amekora yachire egoteba bune bategete HM twanye korete omwaka oria HM tutegete ni omwaka oyo December baete basire gwete isiko gweta bagoteba na besenchiyo ntutoma yete ni kibesenchi korete chiro ama ene kibesenchiyo aba muraba bagote bagobwate propaganda to kubagikeria HM nere ko chora bateregita ngose abari mbago chora bateregita yo bagende chisobo baberororo baganye chikura 2027 tari bayigo kukwana na getembe nigo abaremi abaiga batebire asumwa koyo mbare no gosemeria okonene nambachie konyora rigesarigia mahega ye factory ejeiga kwikirania amagenderero ao igatiabo okubekwa gwekisola okugora chigari naboigo ogochaka gokora emeremo kwe machine eje kuomya echae ejo emanyikaine buna witaring machine egentu batebire nigo kirachie gokiania obotumeki bweigoro bwechibesa egento kyabire gekubaumiza mono abaremi asingaki entambe factory ya gure batebete konye kore maintenance ase factory ikagera bakagura amabati bagachenkia kisora bayetumuna netona etona yayetu yekisora na bintu bine bararosetie factory akaba gekorekana kuja nekigari bakagura kiminge erinde egasi itenya abo gekuguswa na ikyarde expenses gekagenda iguru ono batuli edira ngaki expenses keyo ono ndo expenses keyo na abali ba sete erinde bakagura horobere aiga baborire ababunge bonzi kurase bunge enene kubwatirana erio kokonya umuremi ase ogwetia amachiko ikibatebire nigo ababunge abaiga babaire bakobaumbya engaki entambe ababunge batage babwenete bato gambere batokonya bagambe igoro ye chai eri na ngi to guchibesa mbari na acha igoro ya chai bato ruterete igo ntori konyora besa na sitari to goso wagochia megute yo to manyete to gochia tumbukira matuka manzi tutari konyora eri na ntori kwa gochire chai to gota para ntori konyora eri to kotukonya na wako tana wana ntoba na abantu watari tuko tutena December ne gututakitia mangana yaso turona kitoko bantoba bina abasimiwa aba MP abo Steve ale bakire sana round ye bali batatera mulimi bali gere chae mulimi tamasa kuniriri Nense moyaye omoseneta nigo aburiwe kusukuma kigima erio muremi akonyeke mtu abwata omoseneta okongo mugeni na barete amachika ekera barete amachiko ranyafuatiria paka muna tutakere konyora chibese chonse ekagera kaburi atebete ekera bango totebine chae omuremi ategere konyora siringi 50 ekiro enjengumeti abaseneta abakirete bono nabalimi bagwendete kwirwanire boka kivya serikali ndo maitie gente gokora amatabugatie mangana ye chai echa abangina muna ntwe kuchandegete chichai to gotoro mugondo to gochoriwa ntori kwanyora besa Hinko reporter getembe kurwase tundubari ejeiga ya Nyakemincha inse ye factory ya Kebrigo eje gotoka imeye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira Fatika Digisemba.